Nii et tere tulemast tagasi. Mina olen siis Raido Puust endiselt. Ja seda siis enne kõike nende jaoks, kes võibolla esmas sissejuhatuse nii-öelda maha magasid. Aga teine blokk käsitab meil puhtalt hüdraulilist lööki. Ja see hüdrauline löök on sisuliselt siis üks eri tingimus, mis meil veevõrgus, aga ka kanalisatsioonisüsteemides võib eksisteerida. Me ei saa seda otseselt piirata, et see on ainult välisvõrgus, loomulikult on ka see sisevõrkudes ja kõige lihtsam näide võibolla, mida me kõik oleme just kui kogenud, et kui me teeme kuskil segisti lahti hoones kraanis, siis võib seal kergelt mingit kolinat kuulda või ka sellist järsku hooluhulga muutust. Seda hüdraulilist lööki saab veel kord simuleerida siis nii välisveevõrkudes, kanalisatsioonivõrkudes kui ka siis hoonetega seotud võrkudes ja valida siis sobiva kaitse seadme ka. Aga esmalt, mis see hüdraulne löök on? Nagu ma märkisin, tegemist on eri tingimusega, mis on siis tingitud näiteks siis voolukiiruse järsust muutusest. Ja see voolukiiruse järsk muutus võib põhjustada olla erinevatest asjaoludest. Näiteks klapi või siibri kiire sulgemine. Ja teistpoolt võib see tähendada ka näiteks pumba käivitumist või pumba seiskumist. Muidugi võib olla selleks ka näiteks, kui tekib kuskil toru purunemine. Samamoodi selle tagajärjel võib tekida siis hüdrauline löök. Ja selle tagajärjel tekib meil süsteemis siis rõhulaine. Ja see rõhulaine, millest me selle puhul räägime, võib olla oluliselt suurem, kui meie süsteem on üles ehitatud, ehk siis kui me räägime siin võibolla veevõrkudest ja toru survetugevusklassidest, mis tüüpiliselt on valitud võibolla 16 paari, 160 meetrit veesammast, siis need hüdraulisest löögist tingitud rõhulained võivad ületada seda survetugevusklassi kordades. Aga see kõik sõltub sellest, et millisest sündmusest me räägime, tüüpiliselt mida suuremad on voolukiirused ja mida järsum see voolukiirus muutub, seda suurem oht ka sellel on. Kui teiselt poolt on ekslik arvata, et see hüdrauline löök on ainult kriitiline survesüsteemides, et tegelikult hüdraulilist lööki saab ja tulebki modelleerida ka isevoolsetes süsteemides, kus meil samamoodi teatud sektsioonides siis toimub surve all voolamine. Ja eriti just olukorras, kus ka siis näiteks meil on võibolla seal suurenevad vooluhulgad, võibolla sademete näol ja nii edasi. Tekkiv rõhulaine võib siis põhjustada ka komponentide purunemist, mis tõttu me peame seda igal juhul vältima. Ja seda hüdraulilise löögi mõju saame siis modelleerida, selle jaoks on oma ette tarkvarad, seda me ei saa teha tavapärast hüdraulilist modelleerimist võimaldavate tarkvaradega, ehk siis ei EPANET ega ka mõned kommertstarkvarad, mis siin on enam levinud. Selle jaoks on spetsiifilised tarkvarad. Meil on võimalik siis seda analüüsida ka viisil, kus me saame selle mudeli näiteks olemasoleva mudeli importida, lisada sinna lisaparameetrid, mis on vajalikud selle löögi siis simuleerimiseks. Saame teostada selle arvutuse. Ma näitan ka hetke pärast, et siin on veel mõned slaidid, mis puudutab sellist kerge teoreetilist tausta, et just nimelt see algne tekkiv survelaine, mis siis hüdraulisest löögist on tingitud, et see siis ossileerub süsteemist, ta levib pikki toru edasi tagasi lähtepunktist kuni kõige kaugemasse ütleme süsteemipunkti ja loomulikult ta siis mingis mõttes tänu hõõrdele siis see maksimum survelaine siis kahaneb ajas. Ja seda siis ka perioodi tähenduses, ehk siis kui näiteks hüdraulisest löögist tekkiv survelaine hakkab seal siiblist peale, levib kuskil kaugemasse punkti, siis ta peegeldub seal tagasi ja loodetavasti juba siis väiksema amplituudiga. Aga mõnel juhul võivad need erinevad peegeldused ka summeeruda, ehk siis see survelaine peegeldub tegelikult kõikidelt liitmikelt ja ka üleminekutelt, kui näiteks toru läbimõõt muutub ja seetõttu, kui hüdraulne löök lähtub mingis punktis, siis ühel hetkel on neid terve kari süsteemis, mis siis liigub ja omakorda siis ajas sumbuvad. Aga võivad siis ka oma vahel kombineeruda. On oluline muidugi tähelepanna, et see ohtlik pool selle hüdraulise löögi juures ei pruugigi alati olla see maksimum survelaine, vaid samamoodi tähtis on ka jälgida seda, et meil ei tekiks süsteemis vaakumist, ehk siis hüdraulise löögi tagajärjel
tekivad nii-öelda miinimumid ja maksimumid. Ja just isepoolsete süsteemide juures on see miinimumrõhk, ehk siis vaakumiohu oht suurem kui see maksimum. Ja me peame just tagama süsteemide optimeerimise just selleb, et me ei luba tekkida sellist vaakumiohtu, seda miinimumrõhku. Sest ehkki torutootjad ütlevad, et näiteks nende torud kannatavad seal lühiajaliselt ka võibolla 25 baari ja nii edasi, siis mis saab kriitiliseks tihti peale on see, et kui me korduvalt lubame juhtuda sellisel sündmusel ja näiteks pumbad lähevad mitu korda päeva jooksul tööle, jällegi välja, lülituvad sisse välja ja kui me lubame selle sama sündmusel korrata püsivalt, siis lihtsalt toru annab ühel hetkel näiteks alla või on hoopis mingi liitmik, mis annab alla. On oluline märkida, et hüdraulise löögi juures on sellised karakteristikud, põhikarakteristikud, mida me saame arvesse võtta, mille järgi teatud hinnanguid anda. Ja üks asi on see, et mille järgi me saame hinnata, kas tegemist on siis kiire või siis aeglise sündmusega. Sest me peame igal juhul vältima neid kiireid sündmuseid. Kiire sündmus on see, et kui meie näiteks laineleviku periood on see veel kord, et kui me siibri sulgeme, sealt see hüdraulne löök saab alguse või rõhulaine saab alguse, kui ta jõuab kõige kaugemasse punkti ja peegeldub seal tagasi ja uuesti seda siibri juurde, siis see on üks laineleviku periood. Ja juhul kui meie sündmus on sellest väiksem, ehk siis me näiteks enda siibri sulgeme väiksema aja jooksul kui see periood, siis on tegemist nagu sellise momentaalse klassifikatsiooniga või ka kiire klassifikatsiooniga ja need on kõige ohtlikud, mida me peame igal juhul vältima sellised aegasid. Ja millistest aegadest me räägime? No, me saame tegelikult arvutada need, ütleme siis, laineleviku kiirused lähtuvad siis toru materjalist ja toru läbimõõdust ja me saame öelda, et selline keskmine plastorus leviv hüdraulise löögi siis laineleviku kiirus jääb see suurusjärku 400 meetrit sekundis ja metalltorus 1000 meetrit sekundis ja üle ka selle. Mis see siis tähendab, et kui meie näiteks kaugem punkt sellest siibrist, kus see löök tekib, on näiteks 1 kilomeetri kaugusel ja kui laine levikub 1000 meetrit sekundis või 1 kilomeetri sekundis, siis sisuliselt see laine periood sinna kaugemasse punkti ja tagasi, mis on veel kord see 1 kilomeeter, on 2 sekundit, mis on väga nagu lühike aeg. Ja? Ja see annab meile mingisuguse esmase aimduse, et kui kiiresti ühelt poolt need hüdraulisest löögist tingitud lained võivad levida ja mida me peame igal juhul vältima, et milliseid aegasid vältima, et me mingisugust tegevust just kui selles süsteemis nagu läbi viime. Milline võib olla see hüdraulisest löögist tingitud maks surve laine, seda saab hinnata väga üldises plaanis, et jätke see meelde, et see on väga üldine vale ja tihti peale ta isegi natukene hindab üle, on Tšaukovski valem. Siin on siis toodud näiteks väga lihtne seos selles mõttes, et neid parameetrid ei ole palju. A täht siin üleval laineleviku kiirus, kus 1000 jagame 10-ga, saame 100 ja see DV on siis nüüd kiiruse muutus, ehk siis mis oli algne kiirus, ja milles see hüdraulne löök lähtus, et kui ma panen siibri kinni näiteks ja täielikult kinni ja kui mul algne näiteks voolu kiirus oli seal läbi siibri 2,5 meetrit sekundis oletame ja panen siibri kinni, siis 2,5 meetrit sekundis saab 0 meetrit sekundis, ehk siis see korde on 2,5, 2,5 korrutan 100, aga see on 250 meetrit. See on siis see maksimum surve laine, mis võib tekkida. See valem veel kord hindab veidi üle, ta ei võta arvesse ja siin olulisi lisaparameetrid, süsteemi eripärasid ja loomulikult selle valemiga me ei saa hinnata seda miinimumlaine kahjulikust. Ja. Aga ta annab meile üldise hinnangu kas või selles mõttes, et ta võtab ju arvesse torude materjali, selle keskmise kiiruse, mida muidugi väiksem on need kiirused on süsteemis, seda väiksem on need ohud ka on, maksimumlaine tähenduses on ja veel kord. Samas kui vaakumi tähenduses peame ikkagi seda arvutust kindlasti läbi viima. Nii et siin on toodud kokku ka need mõned juhtumid või millega me peame arvestama. Tüüpiline, mis moodi kaitsesüsteeme kaasatakse, on õhu sisse väljalaske klapid, aga mõnel juhul ka mina oma varasematest modelleerimisest olen
jõudnud arusaamale või teinud analüüsi kokkuvõttena, et neid sisse väljalaske klappe sellele kogu lõigule on lihtsalt niivõrd palju vaja panna. Lihtsam ja alati on lihtsam hüdraulilist lööki vältida selle tekke asukohas. Ja juhul kui selleks on pumpla, mis on tüüpiline näide, või ka näiteks siibrisõlm, mis on teine tüüpiline näide, et siis tulekski tegelikult kaasata see kaitsesüsteem just vahetus lähedusse ja me seal tegeleme juba selle maksimumi või ka miinimumi elimineerimisega või vähemasti tasandamisega. See ei tähenda seda, et me siis õhu sisse välja laske klappides saame loobuda, aga me ei pea laotama neid üle võrgu, sest muidu me lähtume nende paigutamisest lihtsalt sellest, et jah, paneme madalamasse punkti, paneme kõrgemasse punkti, aga löögi tähenduses ei pruugi neist piisata. Nii et tüüpilised kaitsesüsteemid kindlasti kõige lihtsam on see, et me ei luba näiteks pumbal seiskuda või ka käivituda väga kiiresti. Pumbal on inerts, mis ühelt poolt kaasa toetab, aga teiselt poolt me saame ka näiteks süsteemi tööle rakendada võib-olla hoopis väiksema pumbaga ja seejärel liitub suurem pump ja väiksem jälle liitub välja. Juhtimissüsteemi me saame kõike simuleerida, et mis mõju on, kui meie pump näiteks käivitub 10, 20 või minuti jooksul maksimum pöördud. Või näiteks siibrite juures, et mis aja jooksul see siiber sulgeb. Tegelikult kriitilisem on see viimane sulgemise etapp. Ehk siis tüüpiliselt, kui me räägime siibri sulgemisest, siis ta ei sulgu nagu ühtlaselt ei vähenda voolu hulka või nii, ja? Vaid kõige kriitilisem võib-olla on just see viimane kolmandik, kus siis tegelikult suletakse kõige suurem osa sellest siibrist. Ja löögi tähenduses, millal me lõplikult siibri sulgeme ja just seda tuleb nagu vaadata, et millal toimub ja mis ajaksul toimub nagu näiteks 90% pealt liikumine 100% peale, kui me räägime sulgemisest. Siin on toodud veel mõned näited erinevatest viisidest ja kui me räägime hüdraulise löögi modelleerimisest, siis ja, seda laadi tarkvarades on väga paljud erinevad kaitsesüsteemide valikud ka sisse ehitatud, mis on siis oma, et hüdraulised komponendid, mida me ei leia tavapärastest modelleerimise pakettidest. No näiteks survemahuti. Survemahuti me saame panna just nimelt pumplasse, kus ta siis ühelt poolt tagab nagu selle lisa voolupulga, siis kui näiteks pump jääb seisma või siis vastupidi, et kui on vaja näiteks hoopis sealt vastu võtta, ütleme, see lisavoolupulk. Selle kohta on ka üks video, mida te saate vaadata ka iseseisvalt, ma loodan slaidide peal, ka tarkvaraliste näitete juurde, et mis moodi seda hüdraulilist lööki siis simuleerida ja mis moodi valida neid lihtsamaid kaitsesüsteeme. Et ma slaidid vähendan ja võtan siit ette nüüd hüdraulise löögi modelleerimise tarkvara. Mina olen, ma arvan, et üks 15 plus aastat kasutanud seda Hammeri nimelist tarkvara, mis mingid aastat tagasi päris ammu tegelikult küll osteti Bentley poolt ülesse. Aga neid kommerts tarkvarasid on veel, mis siis seda hüdraulilist lööki võimaldavad simuleerida. Ja nagu ma alguses märkisin, siis üheks esimeseks asjaks saab selle hüdraulise mudeli koostamine. Et see on kõik sama, mis ka tavapärase hüdraulise mudeli koostamisel. Hüdraulise löögi simuleerimiseks on meil vaja lihtsalt määrata kindlatele elementidele veel lisaparameetrid. No näiteks, et torul on vaja lisada laineleviku kiirus või see siis arvutada välja. Et kui ma võtan siia korraks ette näiteks epaneti, siis lihtsa hüdraulise mudeli koostamine käibki läbi nende põhielementide. Et mul on siin näiteks allikas, seejärel on mul tarbimispunkt ja ühendan need näiteks toruga. Aga võib-olla kuskil on hoopis mul pump, et ma teen siia neid erinevaid variante lihtsalt, et siis ma panen selle pumba siia kahe sõlme vahele ja panen ka toru, ütleme siit pumbast jällegi tarbimispunkti, aga enne pumpa on mul jällegi ka näiteks jällegi see allikas, nii et ma ei saa pumpa panna ilma allikate, et siit see pump saab vee ja siin see pump siis kasutab omakorda enda põhikarakteristikut ja kui me räägime näiteks pumbast, siis pumba juures ma saan lisada tema andmetesse pumba kõvera ja pumba kõver on siin väga lihtsasti defineeritav, et lihtsalt kui voolu hulk ja tõste kõrgus, veel kord ma soovitan üldjuhul seda defineerida circa 5 punkti järgi, et oletame, panen siin mõned juhuslikud väärtused, et
20 ja tõste kõrgus on võibolla 50, et siis ta joonistab selle välja ka paraboolina ühe punkti järgi, aga nii peab, kui ma hakkan täpsustama, siis ta täpsustab ka seda graafikut ja seejärel seda kumba graafiku saan siia lisada. Või näiteks tarbimine, kus mul on siis tarbimine kõigepealt base demand, keskmine tarbimine, on siia keskmise tarbimise ja seejärel ütlen, millist tarbimisgraafikut see kasutab. Ja tarbimisgraafikus on omakorda panna siit, et defineerin selle koefitsientidena, et näiteks öiseltel tundidel on ta väiksem sellest keskmisest tarbimisest, samas kui näiteks tipptundidel on ta suurem. No mis ta võib olla? Võib olla 1,5 korda keskmine või midagi nii. Ja kui ma need lahtid kõik ära täidan, ma saangi selle nii-öelda kahe küüruga kaamli, mis kirjeldab ütleme sellist tüüpilist tavatarbijat. On ta siis korteris või eramajas, et võivad need küürud olla siin veidi nihkes sõltuvalt ka sellest. Kui kaugel me elame töökohast, siis me võime ärgata hommikuti ju erinevatel kellaaegadel ja seetõttu ka need tarbimisgraafikud on erinevad. Nii et kui need graafikud on defineeritud, siis saab neid kaasata jällegi sellise ID-tunnuse järgi. Ja see osa, mis ma rääkisin, et kasutada kas või epaneti pumba valikuks, see tähendabki seda, et kui mul on näiteks kuskil mingi tarbimine koos tarbimisgraafikuga, siis ma saan siin simuleerida, et milline peab olema selle tervikliku võrgu. Meie võrgud ei ole lihtsalt üks toru. Milline on meie terviklik võrk, joonistan selle siin välja, panen erinevad parameetrid, näiteks toru pikkused, läbimõõdud, ka kareduse. Ja muidugi eelnevalt kontrollides, et see karedus kui selline oleks mul siis soovitud valemi järgi arvutatud, Darcy Weisbach või arvesse võetud. Darcy Weisbach, siin ma panen ühikute süsteemi paik, liitud sekundites, et epaneti tarkvaras peab arvestama, et peame teada, mis ühikutest ja siis neid kuvab, kui mul on siin LPS valitud. Et näiteks pikkus oletame, et toru pikkus on 500 ja siis võibolla läbimõõt on näiteks 300 ja rahnes näiteks on võibolla 1 millimeeter. Ja saan seejärel panna siia selle reservaari juurde, et milline peab see summaarne koos maapinnaga see surve olema selleks, et näiteks arvimispunktis oleks tagatud võibolla seal 20 meetrit vabasurvet või 30 meetrit vabasurvet, mis iganes need kriteeriumid siis on. Ja seda siis kõikides punktides, kui me oleme selle mudeli siia laotanud. Ja analoogselt me saame siis selle mudeli kas siis üle viia või üles ehitada näiteks ka selles tarkvaras, mis siis seda hüdraulilist lööki käsitleb. Ja hüdraulise löögi tähenduses on see hüdrauline mudel täpselt see sama, ainult et me peame siis siin lisaks defineerima veel mõned olulised parameetrid. Näiteks kui me räägime torust, siis ma klikin siin toru peal ja ma näen siin paremal pool on wave speed, mis siis on arvutuslik laineleviku kiirus sõltuvalt nüüd toru materjalist, ka sellest, kuidas see toru on siis reaalses võrgus, kas ta on maa sees või näiteks maa peal, tugede peal, ehk siis hüdraulilist lööki me võime siin teha ka masuudi torustikul ja nii edasi. Et sõltuvalt sellest see mõjutab ka nagu siis laineleviku kiirust. Ja, ja selle jaoks on siis ka nendes kommertstarkvarades meil valkulaatorid, et kus ma siis märgin ära näiteks vedeliku parameetrid, toru materjali parameetrid, ka selle, mis on toru seina paksus, sellest ka sõltume, kinnitusmeetod ja saan siis arutada välja, mis laineleviku kiirus on. Nii et see on lisaparameeter torude juures. Kui me räägime nüüd aga sellest kohast, kus meil siis see löök võib lähtuda, ehk siis siiber, siis sellele siibrile me peame lihtsalt juurde panema nüüd, või mida me soovime siis simuleerida selle siibriga ja kuidas, et noh, üldjuhul siis lööki on ja või siis selle siibri sulgemist või avamist, ehk siis seda kirjeldab jällegi siin transient sektsioonis meil selline asi nagu operating rule, kui ma vaatan, et seda on kirjeldud hetkel kui transient closer ja võtan siit edit, siis ma hetkel näen siin seda graafikut, et kuidas see siiber sulgub mul ajas, nii et 20%-st algan ja siis mingite aegade jooksul või sammude jooksul ma sulgen selle siibri täielikult. No näiteks 90% pealt 100% peale ma liigun siin 12,5 sekundi jooksul. Ja, ja no, ühelt poolt, kui meil on käsitsi juhtivad siibrit, seda kõike saab mõõta, aga loomulikult on ka siibri tootjatel need tabelid toodud, need graafikud toodud, mis on need vaikimise režiimid ja kui palju me saame seda varieerida. Nii et me saame kõike seda arvesse võtta
ja sellise realistliku sündmuse siin tekitada. Ja seejärel analüüsida, mis efekt nüüd mingil sulgemisajal on. Nii et kui ma ka eelnevalt märkisin tegelikult seda, et üldjuhul need kriitilisemad hetked on just need, kui toimub siibri täielik sulgemine. Nii et see 12,5 sekundit ja see viimane 10%. Aga seda kõike me saame siis erinevate stsenaariumitena arvutada. Et ehk siis hüdraulise löögi juures, nii nagu ka tavalise hüdraulise arvutuse juures, me teostamegi erinevad stsenaariume. Aga siin hüdraulise löögi juures on selleks stsenaariumiks tihti peale see, et aga mis see kontrollloogika on siis? Milline kontrollloogika tagab mulle sellise ohutusüsteemi töö hüdraulise löögi tähenduses nii maksimumi kui miinimumi laine siis tähenduses? Ja kui ma olen siis selle siin lisanud, siis tuleb mõned asjad veel ka arvutusseadetes paika panna. No näiteks see, et mul võivad olla tegelikult hoopis keerukamad võrgud. No siin on üks tudengi töö, 1x1 kilomeetrine ruut, kus ta on siis oma vee võrgu pannud. Et hüdraulilist lööki vaikimisi ei arvutata, ütleme, kogu arvutusti viida läbi kogu detailsust või tulemusi. Me ei näe kogu võrgu kohta, vaid ainult nendes punktides, mis me valime. Sest kui ma rääkisin, et see hüdraulilise löögi leviku või laineleviku kiirus on väga suur, võib-olla siin 500 meetrit sekundis, 400 meetrit sekundis, 1000 meetrit sekundis, siis see paneb paika ka, mis aja sammu kaupa me soovime neid andmeid näha. Et siin me ei räägi tunnist, nagu me tavaliselt hüdraulilist mudelit teeme, vaid me räägime siin millisekunditest piltlikult öeldes. Ja? Ja see omakorda kasvatab seda andmemahtu. Eks kui me sellist terviklikku mudelit arvutame, siis me määrame ära, et millistes punktides näiteks me soovime neid tulemusi kuvada, paneme siin üle võrgu mingid punktid paika ja vaatame ka profiili mõttes, et kuidas meil see maksimum laine levib. Ehk siis paneme paika need, et kui ma võtan siit profiles et ja tõstan selle esile, näiteks selles töös on märgitud ära, et huvitab see profiil, kus ma siis soovin näha, et mis moodi see surve laine siis siin edasi tagasi pendeldub. Mis moodi ta siis ajas väheneb. Aga samamoodi ma võin teha siia mitu erinevat neid. Ja? Ehk siis arvutus toimub üle võrgu, aga tulemuste kuvamine, vaikimisi ja salvestamine toimub siis meil märgitud punktides. Ja kui ma vaatan seda lihtsamat näidet siin, transiitorustiku näidet, et siis siin ka on see esile tõstetud see joon. Ja? Ja seda ma saan siis ära siin märkida. Aga lisaks sellele on ära märgitud siin ka punktid, kus ma siis neid tulemusi soovin neid millisekundite tähenduses vaadata, kuvada. Kui ma vaatan arvutusseaded siin tarkvaras, siis on mul märgitud, et selles lihtsas näites ma vaatan kõikides punktides. Aga aru saadaval, siin need punkt on väga vähe, kus ma neid tulemusi saangi arvutada või leida. Aga kui on veel kord sellised suuremad võrgud, ka see transiitorustik, et kui ma siin tegin lähedal ühte transiitorustiku arvutust, siis seal nende punktide arv oli, ma arvan, juba üle 100 või ka 200. Et ehk siis igat punkti ei ole mõtet arvesse võtta. Ma võtan profiili, siis ma võtan mingid iseloomulikud punkti, näiteks mingi sammu tagant. Aga kõige olulisemad on tihti peale just need punktid, mis on alguses ja mis on siis selle tekke asukohas, et vaadata, mis siin siis juhtub. Nii et punktide valik kindlasti. Ja siis oluline on ka veel ajaline kestus. Et kui ma märkisin seda, et hüdraulilise löögi juures räägime väga väikestest ajaühikutest, siis tegelikult siin me ei arvuta tundega päevi ega nädaleid, vaid see sündmus tekib ja kaob just kui ja siin võib-olla minutitega. Nii et seetõttu see arvutusaeg kui selline on siin mul märgitud ainult 160 sekundit. Ja see arvutusaeg tegelikult määratakse selle järgi, et mitut perioodi ma siis soovin vaadata. Aga mõnel juhul ma panen selle arvutusaja paika ka selle järgi, et ma saaksin veenduda. Et võt näed, nüüd ma näen, et peale 160 sekundit on mul see algne hüdraulise löögi laine nagu täielikult siis sumbunud ja seega mul ei ole pikemalt mõtet arvutada seda mudelit. Nii et... Ühelt poolt ma tahan panna siia võimalikult miinimum numbri, et see arvutusprotsessi võtaks väga kaua aega. Ja teiselt poolt siis on oluline, et ma suudaksin ikkagi kaardistada kogu selle, ütleme siis, löögilaine kestvuse. Nii et perioodi järgi saab seda ka hinnata, näiteks kui ma tõin seal 2 sekundit,
aga sõltub siis laineleviku kiirusest. Kui siin on see 1000 meetrit sekundis ja mul on see toru pikkus siin 3 kilomeetrit, ja, siis üks periood ühest otsast teise on mul 6 sekundit. Nii et see 160 sekundit tegelikult on päris mitu perioodi seal, 25 cirka. Ja. Nii et peaks olema piisav aeg küll. Aga veel kord selle ajaga ei ole mõtet üle pingutada, mille me seal siis defineerime või paika paneme. Põhimõtteliselt see on ka kogu lisainfo vajadus, mida me siis peame kirjeldama hüdraulise löögi tarkvaras. Muidugi sõltuvalt nüüd sellest, et millist komponenti me kaasame hüdraulise löögi tekitajaks, et siis nende parameetrite seadistus võib olla erinev. Et ma näitan põgusalt ka peale seda näidet siis ka pumbaga seotud näidet. Aga arvutus ise. Kõigepealt enne kui ma saan hüdraulilist lööki simuleerida või arvutama hakata, pean ma selle mudeli välja arvutama, et mis on selles statsionaarne olek. Eks mis on sellele aja hetkel mul torus olev voolukiirus näiteks, millised on need vabasurved või surved nendes punktides, eks siis nendes saab nagu ääretingimused minu hüdraulise löögi arvutuse tarvis. Ja? Ja selle jaoks ma saan siin käivitada initial conditions. Teen selle arvutus ära. See on selles mõttes sama arvutus, mida ma teen ka näiteks EPANETis. Eks siis tulemuseks on siin näiteks voolukiirus. Ma näen, et selles torus on mul voolukiirus 2,44 meetrit sekundis. Mis siin reservaaris? See kõrguslik väärtus on 106 meetrit, aga kui see on koos maapinnaga, et siis ma saan vaadata, et mis see kogu surve mul siis on. Et mul on cirka 100 meetrit on see vahe siin hetkel, nii et ma annan sisuliselt siin 10 baari hetkel ette. Ja seda hetkel simuleerin siis reservaari vee tasapinnaga, aga seda võib olla tehtud ka pumbaga. Nii et kui mul on siin pump, siis ma võin ka erinevaid senaariume simuleerida, et kord näiteks klappi sulgemist, kord jällegi pumba käivitumist või seiskumist. Ja käivitan seejärel löögi arvutuse, mis siis lihtsamate mudelite juures on üsna kiire. Veel kord sõltub see ajalisest mastaabist ja ka palju neid sõlme ja punkte meil on, kus me siis arvutustulemusi soovime kuvada. Ja seejärel ma saan vaadata raportit. Näiteks siis just nimelt selle profiili tähenduses, mis lähtub siit reservaarist kuni selle väljund punktini. No, võibolla huvitab mingi kuni klapini. Ja vaatan seda näiteks siis vabasurvete tähenduses, pressure tähenduses. Ja. Võtan profile ja ma märkisin seda, et minu toru pikkus on seal cirka 3 kilomeetrit. Ja. Ja see on nüüd lihtne graafik, mis mulle näitab seda, et millised on need maksimum ja miinimud. Miinimumid mul mis tahes punktis selle toru peale. Ja. Et see ei tähenda seda, et seal 3 kilomeetrine lõik peab olema jagatud nüüd sõlmedega ära, selleks, et ma saaksin nüüd näha, et millised maksimumid, miinimumid siis siin mingites punktis on, saangi näha seda just läbi selliste profiili graafikute. Et 1000 meetrit sellest reservaarist on mul maksimum selline, miinimum selline ja mis moodi seda graafikut siin siis tõlgendada. Roheline joon näitab meil seda statsionaarset olekut. Ehk siis märkisin seda, et ma 10 baari tuleb sisse või 100 meetrit. Nii et siin on see surve kadude tõttu, kukub meil ära ja siibri juures on meil siis see vaba surve cirka 10 meetrit või nii. Ja kui ma siis tekitan löögi, siis mul tekib maks survelaine, mis siin siibri juures on cirka 25 baari, mis võib olla mul torule juba ohtlik, eriti kui see korduvalt selline asi juhtub. Ja teiselt poolt ma näen, et see sinine on, mis kirjeldab mul seda miinimumi, ehk siis see on see vaakumi oht, nii et kogu torusektsioon on mul vaakumi ohu all ja ka sellest ma peaksin tegelikult lahti saama. Ja kuidas seda siis kõige lihtsamini oleks simuleerida, nüüd ongi see koht, et kus ma hakkan otsima neid erinevaid kaitsemeetmeid. Et kui see kriitiline sündmus oli see, mida ma näitasin praegu klapiga, et siis ma proovin leida selliseid turvalisi sulgemisaegasid. Et võtan selle graafiku ette, teen võibolla selles siin koopia ja copy off jätan selleks hetkeks nimetuseks. Muidugi oleks mõistlik paremini nimetada, kui ma plaanin neid rohkem teha. Võibolla siin teengi sellise lihtsa liigutuse, et mul on siin 90% juures on 15 sekund. Panen siia ka 15. Ehk siis suurendan, kui enne oli 12,5 sekundit, siis võibolla selle rea ma võtan siit ära.
Kui enne oli 12,5 sekundit, see, siis nüüd on 45 sekundit. Ja sellega võiks selle panna ka lukku. Vaatan, no siin on ka tegelikult simuleeringa, et siiber uuesti avatakse. Ja. Et mul on võimalik vaadata ka, et millisel hetkel need maksimumid, miinimumid tekivad. Et mõnel juhul võib olla niivisi, et sulgemisel ei ole just see probleem, vaid näiteks avamisel on probleem. Nii et ma saan ühe sündmusena ka mõlemat poolt siin simuleerida. Ja kui ma siis panen selle kinni ja valin siit nüüd teise graafiku ja käivitan selle uuesti ja ka löögi arvutuse, siis on vaadata jälle graafikuid. Ja vaatan seda sama, seda pressure, et kui enne oli mul 25 paari, siis nüüd on mul siin lõpupunktis selle lihtsa kontrollloogika muutmisega 12 sekundi pealt 45 sekundi peale viimane 10% ja ma näen, et mul see maksimum on siin praktiliselt sama kui alguses. Ja siin on vahe on kaks paari, aga toru survetugevus klassi arvestades siin ei ole midagi ohtlikku samas. Ma näen, et vaakumiga on mul endiselt probleem, nii et sellega ma peaksin tegelema ja üldjuhul sellest ma saaksin lahti jällegi, kui ma siin korrigeerin nüüd neid sulgemis- ja avamisaegasid. Mul on võimalik näha ka animatsioonina seda siin, et millal need maksimumid tekivad. Viiendal sekundil peaks mul see siiber siin hetkel sulguma ja siis ma näen siin animatsioonina, et mis moodi see siibri juures nüüd see makslaine või laine hakkab levima. 20 sekundil, siiber ei ole veel kinni, siiber läks kinni seal 60 sekundil, mis tõttu minul hetkel on see siin suhteliselt turvaline ja see must joon ei ole veel ära käinud ka nii-öelda vaakumis või allpool rohelist, päris algust hetke tähele ei pannud, minu arust ei olnud ja nüüd ma näen, et vaikselt hakkab see kasvama, see siibrit järjest suletakse ja 60 sekundil jõuab see maksimum siis, kui mul see siiber on täielikult suletud ja Ja siis ta omakorda maksimumlainena ka siin veel peegeldab ja hakkab levima. Ühel ajal hetkel hakkab ta siis ka vähenema ja nüüd, kus ta jõuab tagasi siibri juurde, siis tüüpiliselt siis tekivad need ka kriitilisemad vaakumhetked. Nii et läbi selliste simulatsioonid on mul võimalik saada aimdust ka selle perioodi kestel, millal need sündmused tekivad. Kui ma nüüd hüppan siit pumba juurde, väga lihtne näide siin, et kus on jällegi sihestatud need lisaparameetrid, mis puudutab torudele. No, näiteks siin torul on see sõltuvalt jällegi materjaliste läbimõõdust. Kui läbimõõd muutub, siis muutub ka laineleviku kiirus. Kui materjal muutub, laineleviku kiirus muutub. Need on need põhikriteeriumid. Siin on cirka 900 meetrit sekundis. Selles süsteemis on näiteks mul ka mahuti. V-torni tähenduses on pump ja on allikas. Kui ma vaatan pumpa, siis pumbal on jällegi juhtimissüsteem või see, mida ma löögi tähenduses tahan uurida sektsioonis siin transient ja näen, et pump läheb tööle siin cirka 10 sekundi jooksul. Ja? Nii et 5. sekundil on veel 0 ja 10. sekundil on 1, pumbapöörete arv siis on 1, eks 5 sekundit on see aeg, mis jooksul see pump käivitud ja ta jääb siis selleni püsivalt. Ehk siis siin ka ei lähe kinni, aga samas ma võin selle panna siia ka samasse graafikusse, et pump ka näiteks nüüd sulgub. Või näiteks teha siin sellist simuleerida elektrikatkestust, et näiteks korraks võibolla kaab ära ja võibolla seal meil see toetav süsteem ei jõua veel tööle hakata, diiselgeneraator või mis iganes, et siis simuleerida sellised äkilisi muudatusi ka, kus pumba pöörded, ei ole päris ära kukkunud, elektri tuleb tagasi ja siis ta hoopis uuesti käivitub, et kõike seda on võimalik ühe graafikuga siis simuleerida. Ja jällegi, kui siis see käivituda praegusel hetkel, ehk siis tavaline hüdrauline arvutus kõigepealt, see annab mulle aimdusaine, et millistest voolukiirustest me siin räägime, pump on alguses suletud, mis tõttu ma praegusel aja hetkel ka seda siin ei näe, ja, et ta on nulline, ehk siis ma sisuliselt vaatamegi seda hetke, kui mul pump käivitub. Samas näiteks mul toimub süsteemis mahutist voolamine ja need siis omakorda võivad hakata ka seda laine juures nagu
peegelduste juures siis jällegi olulist rolli mängima. Ja? Ja kui ma arvutan löögi osa nüüd, siis on vaadata siin taas tulemusi. No, millised tulemusi? Vaatame seda siis, millised profiilid on mul valitud siin. No, näiteks üks variant on see, et ma tahan vaadata, mis juhtub mul sellel liinil, kus pumbast mahutisse ja võibolla teine variant, kus võibolla kaugemas tarvimispunkti. Arvutus veel kord ise tehakse üle terve võrgu kõikides punktides, aga tulemusi salvestatakse vahefailidesse siis just meie poolt märgitud liinidel ja punktides. Punktides näiteks on siis näha mul ka need valikud, et hetkel on siin selected points ja kui vaadata, siis tegelikult ongi valitud ainult kolme punkti ümbrus pumba juures, mahuti juures ja siis selle sõlme juures. Aga profiil veel kord võtab arvesse kogu lõigu. Ja vaatan seda tulemust. Ehk siis arvutus on tehtud. Võtan jällegi Transient Results View, võtan pressure valiku ja näen, et pumba käivitumisel nende 5 sekundi jooksul siis tekib mul, kui tavaolukorras on mul see maksimum süsteemis siin 4 baari, siis või 40 meetrit siin, ja, et siis pumba käivitamisel tekib mul 10-baarine laine siis. Ja. Ja veel kord, et pumbad käivituvad ja seiskuvad nagu pidevalt ööpäeva jooksul või reguleerivad ennast, mis tõttu oluliseks saabki see või kriitiliseks saabki just see, et kui me laseme sellel juhtuda pidevalt, siis see hüdraaline löök võibki selle süsteemi mingi nõrgema komponendi pidevalt katki lüüa. Ja siis me näeme või kogeme, selles mõttes kogeme, et iga mingi just kui fikseeritud perioodi tagant on siis aasta või kaks mingil põhjusel mingi komponent ütleb üles näiteks. Ehk siis see on see, et ta väsib ära löögist tingituna. Ka siin me saame täpselt samamoodi seda simuleerida, et kui ma paneksin selle pumba tööle siis teise režiimiga, et mis see efekt oleks, valin selle pumba ja reguleerin siin siis selle graafikut, teen jällegi koopia sellest, et ma ei unustas ära, et ka selle nüüd valin. Panen võibolla nüüd, et see pump läheb tööle siin 95 sekundiga. No siin ma näen, et on ühtlane, aga ka pumba juures ma saan arvesse võtta selle tegeliku käivituse graafiku. Ja, et kas ta on ühtlane või nagu siiblitel, et sõltuvalt aja hetkest, kui palju siiblist suletakse või avatakse. Et need graafikud veel kord on tootja poolt kätte saadavad. Et tootja graafikute tähenduses, mida me saame sisse kanda. Ja siin ma võibolla panen, et ta jääb selle tulemuseni ka 120 sekundil. Nüüd igaks juhuks kontrollin üle, et kui ma praegu arvutan 100 sekundit, siis võibolla see 20 sekundit, mis siin on, või sõltub, mis see arvutusaeg on, et see võib olla liiga lühike kogu simulatsiooni jälgimises. Ehk siis kui ma vaatan siit, kogu pikkus on 100 sekundit, ja, et ma panen selle võibolla näiteks isegi 300 sekundit. Et sündmus ise kestab 100 sekundini, ehk siis kui pump käivitub, siis löögilaine veel levib, sumbub, ja, et siis ma mingit perioodi vaatan veel või sellel otsa siis. Ja käivitan uuesti tavalist arvutust ma üldjuhul ei pea kordama sellepärast, et ma ei ole selle pumba graafikuga muutnud voolukiiruseid, küll aga siis uuesti arvutama hüdraulise löögi tähenduses. Ja kui ma seda siis teen, siis saan siit ka kokku võtta jällegi, et mis efekt sellel oli. Võtan taas pressure profile ja ma näen, et ennem oli vist 100-120, no neid vahe tulemist tuleks salvestada, aga mul on endiselt võibolla selgelt liiga palju suuremad surved lubatud kui tavaolukorras. Ehk siis see on ütleme selline mõõdik, et millega võrrelda. Et, aga teine asi siis ka see, et jah, et mis on see survetugevusklass siin torudel, et isevoolsetel torudel on see üldi kui väiksem, oluliselt väiksem ja siis tegeleda nii vaakumi ohuga kui selle maksimum lainega. Nii et siin ma peaksin jätkama ka selle pumba käivitumisaja uurimisega. Ja noh, muidugi ühel hetkel ma siis jõuan selle tulemuseni, et kuskilt maalt enam see
aeg ei mõjuta ja kui siis endiselt on probleem, siis tuleb leida lihtsalt mingi teine meetod, kuidas seda lööki vältida, eks näiteks pumplasse panna surve mahuti, eks siis mis on ka siin tarkvarase oma, et modelleeritav, et panengi siis hüdromahuti, spetsiaalse mahuti, tekitan selle voolamise läbi selle mahuti ja see läbi saan siis kontrollida, milliste parameetritega see mahuti peab olema selleks, et tagada süsteemi ohutu töö või siis lisada näiteks mingitesse kõrgematesse madalamatesse punktidesse ka siis õhu sisse välja laske klappe, et näha siis, mis efekt on nendel. Et need komponendid on siis seda laadi tarkvarades olemas. Aga ma olen nüüd läinud põgusalt ka üle aja, mis tõttu ma siin kohal lõpetaksin, et ma arvan alustuseks sellised paar näidet, mida hüdraulilise löögi arvutus tähendab, millist lisaparameetrite sisestamist ja millega mängimist, et loodan, et see andis sellise üldisema pildi. Ja muidugi, kellel on huvi, siis tegelikult löögikohta leiab, hüdraulilise löögikohta leiab lisamaterjaliga varem viidatud slaididelt või infomaterjalidelt, mis siis ülikooli kursuse tähenduses on ka avalikult kätte saadavad.